Este niño de 3 años estuvo perdido en el bosque por 2 días y no le pasó nada, a 4 grados de temperatura durante una tormenta eléctrica. Así quedó la cara del niño cuando lo encontraron hasta que se reunió con su mamá. Lo encontró una familia en su cabaña a 3 kilómetros de donde vivía. Fácilmente le podía haber dado hipotermia al niño, pero es súper resistente, supongo. El niño solamente fue a caminar y se perdió. Su papá, según le quitó la vista por un momento cuando entró a su casa y cuando salió ya no estaba el niño. Siento que si yo estuviera en esa situación a los 3 años me hubiera llevado un águila en un minuto. Hay gente que piensa que no es el mismo niño porque se ve muy diferente, pero yo siento que si te quedas por 2 días en el bosque, a los 3 años quedarás igual.